wenza irun wapolice kodwa wayihlaba wayibuyisela lapho lokusipho Mbule. Kholiso Mudau wathi makadlala ibhola ifaka phakathi eboxini. Nile Foster akakwazi icanda afika apolice wayibeka emnatheni. Aswin apolice ngomzuzu wama-21 passes ezinhle zomzantsi Afrika. Waphakama uHugo Bruce wathi ndinazi ninjena. Waphakama wathi ndinazi ninjena. Babonana abafana bomzantsi Afrika, bahlaba ipasisi abafana bomzantsi Afrika. Nile Foster bebemvalile kodwa kwazi ikhulula la bhola. Jonge nje la bhola ibiphakanyiswe nguSipho Mbule ayinika Kholiso Mudau. Jonge nje uNile Foster wayithatha ezinyaweni zakhe zika-Nile Foster la bhola. Ayithatha ezinyaweni zika-Nile Foster la bhola uApolice wathi sapha ndigqibezele ngokwam. Wathi sapha ndigqibezele ngokwam Nile Foster. Wathi ogqiba wayibeka ekoneni wathi set piece ye-Angola. Sabe sibonisile i-Angola uba babi ezintloko babi. Kuthiwa mayisuswe le ibhola. Bayiphakamisa bayibetha ngesithethe bayibeka emnatheni. Va! Beke watsho uMabhena wathi i-Angola ingathi izosibonisa ezinye izinto namhlanje. Ndoda edlala esuswini ushongo kwakhe. Ushongo kwakhe wathi uMzantsi Afrika masiyilinganise le nto. Into ethetha uba lo umdlalo ngona ufake amanqaku akhawulezayo kwimidlalo emibini eseyidlaliwe. Kwi-set pieces basibonisile ukuba banobungozi. Bola esuswe yangena ngaphakathi yabethwa ngesithende la bhola. uNile Foster akawenzanga umsebenzi wakhe. Uzamile ukuya kuyo la bhola uNile Foster ukuba uqhawula laa nto kodwa wafika sekwaphulwe. Akho nto ibinokwenziwa nguRonwen Williams ngaphandle uba ebeza kwenzenzakalisa kakhulu kuba nangoku ubetheke epalini. Maestro running into trouble. Good work and winning it back nice and high up the field here. Now, Foster! Click, click, bang! South Africa leads! The man from Burnley giving South Africa the lead once again. In a game that's had quality in goals scored and entertainment in the battle between these two sides. Oh, one of his best in the national team for South Africa. And for the Angolans, they're going to have to dig deep once again to fight their way back into this match. Can they dig deep? Or is this a step too far? Well, they won it nice and high up the field, and Foster involved in the winning back of the ball, set up for him then, and oh, what a strike. Hugo given no chance here. Enough time, enough space for a top-class goal for Lyle Foster. Buddy's on the line. Not enough. No denying. Lyle Foster and South Africa, the lead once again. Oh, and this battle in Marrakesh continues between South Africa and Angola.